Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí Rohingya gurufot, Rohingya mojlis, mani mojlis báiyaindor muúntu aiyóre kissú hotá ziyada asé, kissú hotá nocor goittó mone hoór, kissú hotá hoitó mone hoór, hár báiyainde mani báfi sinti saibá buli acá gorá zar. Hás gorí duwá manúic muúntu target loiyóre hotá hoó zar, ar Bangladecór mazé sairgúa president óiye buli hoóra, Rohingyar president sairgúa muúntu loiyóre kissú hotá hoó zar. Báiyain, hók de hotá yíanoré dase, zodi hók dóile hotá yíanoré loon sa, hotá yíanoré muúntu anon sa. Aziya Burukor president zibá niki dase, añárar Montun Kin sáb asé, zibá niki dase Rezauddin sáb asé, UN or president, UN endilla dase Musolman doula country ókkole dase, híbare like goríyoré Rohingya koumor neta banaiyé. Aziya báiyain, íinoré muúntu loiyóre kissú hotá hoó zadde. Sára duniyai to tuáñrare siné buli hoór, sára duniyai muúntu zaiyóre tuáñra Rohingya koumor lidar dawa gorór. Lidar de yían tuáñrare tuáñra hoór. Wólekin aziya Indiyar mazé kissú Musolman Rohingya Arkanottú cókosto háiyoré kissú Musolman dase Arkanor eri diyoré Indiyar mazé fossór zan basaibólla loi giyé dé. E Indiyar Musolmannún endilla tokolifot, kissú sijenot, kissú ziyolot, kissú dase bar kule dase tokolifot. Ar Thailenor mazé kissú Musolman dase Rohingyar maa boinain beçain tuaibólla, beçain lof faibólla, nizor wotónoré eriyoré, héndilla sófor goríyoré nizor beçaindólloi nize dol óibolla, nizor fuainloi nize dol óibolla, héndilla sófor goijjé gollotor sáte. Tará gollot gorónor zoriya tará dukkót fori giyé goi. Allaré de, Allar mazé de tuáñrare president banaiyé, mani dase koumor muúntu aiyóre nizoré nize dawa goródde, añára Rohingya koumor lidar, Rohingya koumor dase president en hoitó sóora. Wólekin Rohingya koum dukkót foijjé de ottór mazé tuáñra president giri honó uggúa lidare deháiyo de, honó ekkán endilla sabut notiza Rohingyar muúntu aiccé de endilla de ebbere yó faa no zar. Edún maa boinain Thailenor ziyolor mazé aziya dase tokolif fadde, ó Rohingyar lidar ókkol en hoiyóre dhahadde. Tuáñra Rohingyar muúntu dase honó uggúa lidar zai, ya Burukor president ók, ya dase UN or president, UN or Rohingyalla banaiyé de president ibá Rezauddin bála bála hotá tule hár ottór mazé ehóno ekkán Rezauddinor kilip fúnilam. Toi Rezauddin sáb, tuñí to Rohingya koumor president hoór, tuñí uggúa Rohingya koumor lidar, añáre UN e banaiyé de, aññí endilla, aññí endilla en hoi. Hár ottór mazé Rohingya koumor muúntu aiyóre dase bottida do. Toi tuñí uggúa Rohingya koumor neta óiyo hoódde no né? Neta óile zediggín maa boinain Thailenot duk far, iínor mani dase dukkóttun asán goríbar tuáñrar hók no bone niki? Toi zibá niki Thungkin sáb buli hoór, Thungkin sábottún dase, mani maa boinain bidecór mazé zaiyóre foté gañçe duk fadde, iínolla cúaris goríbolla honó ekkán rasta no bone niki? Bana ze furaiyóre koume dase añáre honnót mazé faidair ham asé, honnót faidair rasta asé, yían tuwai tuwai koumor muúntu netagiri hoi hoiyóre duniyaittú zongói, yían niki tuáñrar behétori ham? Honó uggúa lidare enken dahái no failla, beháiya lidar no kúalaile keén óiye? Hazor lidar kúalaiyóre koumoré fossór di, koumoré cánti di, nize duk faiyóre, nizor zefor foicá hóssa gorí, aziya Malaysiat duk fadde maincólla dui sual hotá hom, aziya héndilla bibinno mullukor mazé duk fadde maincólla dui sual faida í gorom. Ekkán de honó uggúa president kúalodde, neta ókkole de ekkán goijjó de dehá no za, koumor muúntu deháiye yó na. Ar ehón ze sairgúa president buli hoi Rohingyalla tuille buli hoór, ek decót uggúa president ó de hoi fari, ar sairgúa president tuille buli hoór. Rifuzir kemot. Rifuzir kemot president tuille de inottú ki maa boinain zotuk loiyóre nek di no fare, zer fuain ókkolore dase Malaysia besi feler, héndilla India besi feler, héndilla dase Mog Bormar óre zulumor tole dase Borma bái zaibar cómot de rastat cókosto har. Iín solibólla uiththé de né náki koumor dase dándahi goríbolla uiththé de, yián de hoi no fari, muúntu zaiyóre dehá zaibou. Baráhal, ziíne niki dase ehón presideni dawa goríyoré, búl loiyoré dase president kúalora, báiyain íinoré hoó zadde sairó báiyoré. Hás gorí tuáñrattún rifuzir kemot mazé kotó lagiri. Ezzone ezzone kotel gorér, ezzone ezzone mani dhahaiti gorér, kidnap gorér, loizai banéri tiañ foicá gunári lor. Ar maa boinain dece bidece zargói, ar nojuwan ókkol bar mullukot zargói. Ein tuáñrattú sóliyoré dehá foribó. Muúntu zodi deháiye dóito gile, toi koume buzíbo de, ói itará president óiye de, koumor neta óiye de, Allah taala taráre ehsani, taráre dase bálai rastar mazé foóñsaiye, en hoó zaibo de. Muúntu zaiyóre rifuzir kemot zodi maa boinain bar mullukot zargói dóito gile, maa boinain besakina ódde óito gile, ar dase kotol, rifuzir kemot kotol soler dóito gile, ar mani dase Rohingya koumor faida ye honó keda rasta nuaiyé dóito gile, tuáñrar president no báiyain, tuáñrare tunor mazé ki hoó zaibo, tuáñrare tuáñra hoi faro. Baharhal, ehón mumikká zaiyóre, onorattún zedún nojuwan fuain ókkol asé, onorattún moidani mosolla ar siyasi mosolla, diniyanore hátot rakí tuáñra koumor president boinno de étalla. Moidani mosolla ziyán asé yían tuáñrattú muúntu mukaddom táa foribó. Siyasi mosolla baade. Duniyaire zaá hoi buzá fore, taá hoi buzái baade nizor koumore fit goríbar rasta bana foribó, dibát goríbar rasta no. Koumore borat goríbar rasta zodi banot dóito gile, tuáñra yó age age zin guzoijjé wa, age age zin guzoijjé, koumor lidar buli hoiyóre, koumor dánda ibas ókkolok héndilla rasta tuáñrattún notija dehá zaibo, beci no, ek macor bútore dehá zaibo. Kiyólla tuáñrar báiyain moidanot asé, zolor bútore asé, faidot asé, 24 gónta mukaddom muúntu de asé, taráre raká foribó, tuáñrattún nojuwan ókkol théla foribó, nojuwan ókkolore tuáñrattún salu gorá foribó. Tuáñra zodi koumor bálailla uiththó dóile, koumor bálai president óiye dóito gile, tuáñra zodi eçe zodi koumore zodi dibát gorí, naingari siyasi mosolla loiyóre duñri duñri koumor dase saiyo rasta, dándayi rasta loiyóre duñri etiyat goijjó dóito gile, zendilla niki dase Moloi Sodulla Todulla buli hoódde báiyain ína, ehón president boinné buli hoóra buçe tuçe fúnir maincóttun. Walekin dekíyum muúntu zaiyóre, tarár notija ki de yían? Tará ki goríbo de yían muúntu zaiyóre ottáiyum de, itará ki koumor bálailla uiththé, ki koumor dándayi goríbolla uiththé? Muúntu zaiyóre sairgúa president zodi rifuzir kemot uiththé dóito gile, 12 lak maincólla, maincé 1 kuthi maincólla uggúa president óiye kafi ói zagói. Tuáñra sairgúa president zodi 12 lak maincólla uiththó dóile, tuáñra rifuzir kemp endilla sókun ówa foribó. No koumor bútore dase fozzat, no koumor bútore dalalai, no koumor bútore katalai, kotol goron, iín no ówa foribó muúntu zaiyóre. Iínor hóbor no faa foribó. Ar maiyafuaindór zotuk loiyóre zamai loi no fari, dece bidece no dádde yían ówa foribó. Honó báiye zodi zotuk loiyóre biyá goittó saádde endilla zodi hóbor faiyé dóile tuáñrattú tarár action lowa foribó, tuáñra president nam loiyó de étalla. Tuáñra yó zodi iín bondó gorí no faro dóile, koumor president no boinno báiyain. Koumottú president no laibo, ibá mela maijja koum, mela maijja tok. Toi báiyain, muúntu zaiyóre koumor harakat, koumor abasta, zediggín añára tokolif failam, e koumor beimainna lidari gorónor zoriya. Aziya koum, Rohingya koum ibá eddúr no táito. Arkanor zobinot lidar buli hoó zibá ziyólot goille goi, ibár sáñs zodi beggúne loitam, aziya zodi zibáye jan diyóre, mal diyóre, nizor hók luwa fore, hotá yíanoré mani dase beggúne mukaddom muúntu loitam, aziya dase koum honó keda rastat dórai faittám. Koumoré honó keda faida di faittám. No fari de kiyólla? Aziya koumor bútore endilla beimainna lidar zedún niki dase, dibát goríya lidar ókkol, edhái odhái, edhái edhái, en engorí gorí óre dhái forok goríya zedún boinno, aññí tuli fari, aññí engorí fari, en hoi hoi óre, zendilla niki giyattu táiyoré añárar Naicongor baade Ibrahime hoóilo, aññí endilla fari, endilla fous banai fari, endilla fous dine dine banaiyóre ARSAre hótom gorí félai fari. Héen hoiyóre ARSAr bálo háni no faros, oboicco. Walekin ki goijjós? Koumoré kotol goijjós. Nojuwan ókkol kotol goijjós. Yían faijjós de yá. Iyá muúntu báiyain ziíne niki lidari goríbolla uiththó. Rezabuddinor dóil, Dhungin sábor dóil zodi gom maró dóile, tuáñrar notija muúntu zaiyóre dehá zaibou, tuáñra koumoré hoddúr bálai adde burai goijjó de yían. Hétunot incálla faiba, tuáñrar notija tuáñrar hañsé ki aibó.